Bansawt fapa Zalian. Ṭhenkhatnak. Bualhmun khua cun caan duh um zet an hmang. An pu an pa ihsin san tawkfang a liam zo. Khuakhat le khuakhat an do awk caan siseh, an pupa san ihsin an ram an kilhim ruangih milu tampi an rak laknak le anmah sung rori khalin milu tampi a rak hlo ih nuhmei ngakṭah tampi an rak suah phah. Cumi ihsin san thum san li a hung liam tikah cun Bualhmun khua pawl hin leido ral kan nei nawn lo. Kan kiang le kap tlang tluan kan thlir tikah kan suahpi kan unau an si. Kan hrangah ṭihphan ding zianghman a um lo, tiin an ni hman a nuam ih an zan ih khal a thaw hlun hlo thei zet. Bualhmun khua hi an khuatlak lam, an khuasuah lam kham in a hual ih, cu lawng va si loin thlawram an nei ṭha ih, zohman rilrawng tihal khalin an um dah lo. Theitawk suah ih an ṭuan tikah an kumpi ei ding hi cu an tharsuak ṭheu. Cuih ruangah mi tampi hin Bualhmun khua hi an khualal Rotinmang ih uknak hnuai le an khualalpa ih khawnbawl upa hminthang zet Kap Hmung ih rorelnak hnuai ih nuntu khuasak lairel hi zo cio khal ih an duhmi le an beiseimi a si ṭheu. Cuvekin Rotinmang hin a suahpi u le nau, a pa inn ih tlang tin ih lal ih a ret vekin suahpi unau panga rori tlang tin ih lal an von ṭuan ih cu lawng va si loin an pa le ihsi ih an u le an nau kan zoh tikah Laisung, Lairal, Hualngo tlang tluan tiang ih luah khattu miphun hrin pakhat an rak si ve. Rotinmang ih lalnak Bualhmun khua ih nuntu khuasak hi zo cio khalin an duh fingfing. Bualhmun khua hi ral ihsi hei cuan men khalin khuanuam ti a theih theih. A pakhatnak ahcun tihna ṭha zet an ngah ih an khuasung ah tler in an la ih tidai khal khuahlan sa ne ti loin an nei nuam zet. Khua hrekkhat vek ih tidai khaina le tidai cuahna ih buai le tawh awk khal zianghman an nei dah lo. Cu lawng va si loin san an rak man zet. Thuruat thiam deuh upa hrekkhat tla cun an khuataw, an ram thlawh hmun lam tla cu felfai tein an rak vehval, an rak hai ṭheu. Cutikah cun thlawh hmun, tlangpar lo lawng va si loin hmun rawn ih buh le vainim cin dan khal hi a thei hmaisa bik pawl an rak si. Mi upa in thih kan luan an rak ti ṭheu tikcu caan cu an hmang suak. Ruahsur phah caan a nei lai ih an thlawhram ralkhat ihsi na hei cuan tikah cun thlam hrekkhat ihsi cun meikhu tla cu a suak liai lo ṭheu. Pakhat le pakhat an au aw lul lo, an ku lul lo ṭheu. Cu lawng va si loin hrekkhat tla cu an lo an thlen ve tein a thil dang kha tuah man loin talhkuang an talh ih cuih talhkuang awn tla cu um ze nei zetin an talh ṭheu. Bualhmun khua hin leido ral kan nei lo an ti nain tuihsun ih ni tiangah hin Bualhmun khua hin ral do dan siseh, an khua ih ṭhangthar tete mino cakvak deuh pawl a hleice in mipa tla cu do awk dan, hriamnam kaih dan hi zirh awk caan hi an nei ṭheu. Ziang ruangah ti len an khualal Rotinmang hin thu tampi a ruat. Kan san a liam vivo ih kan pu kan pa ihsi ih remawknak kan tuahmi le saui remnak saui kan tanmi pawl tla hi mi hrekkhat cun an pahbal duh ih an khuaram a kauh theinak ding le an khuaram kilhimnak ding hrangah asilole an khua ih mi neinung deuh pakhat ih ruangah do awknak, mi lulaknak hi suak thei ringring a si timi a hmuh fiang tikah a khuasung ih mipa hrimhrim pacang nonal deuh le mino cakvak deuh pawl hrimhrim hriamnam kaih, hriamnam hman dan, ral do dan hi a pasalṭha pawl a zirhtir ṭheu. Bualhmun khua cu buh an eng sul si thlang, vainim hrekkhat khal an pum an eh thei. Nikhat cu Teiling le Mangkil te fanu Ianghlei cu a lo feh tlung cu a ṭapa pathum cun an rak hmuh tikah a hmel ah a umtu dan ah thil dik lo tonmi a nei a si ti an theih tikah cun a kiangah an va to. A ṭapa pathum hi anmah tawk tlangval an thiam zo, fala leng ngam hlir an si thlang. An ṭapa upa bik Tawkluai cun a farnu hnenah cun, "Ianghlei, ziang na cang saw, tuini na lo feh tlung cu nidang na va bang lo em? Na mithmai ah thinhengnak le thinharnak in a khat. Ziang na cang saw, ṭapa pathum na nei i harsatnak na nei a si len ṭha tein in sim hnik," ti ahcun a mit ah fiang zet i a zoh keukeu hnuah cuticun a von sut. Cuvekin Tawkluai nau le pahnih khal cun an farnu neihsunte Ianghlei umdan cu an zoh i, cutikah cun an thin a na zet. A san cu Ianghlei hi mi bang lo a si, a ṭong thei lo. Asinain an khuafala hrekkhat pawl i tluk loin a ruangrai a ṭha, a pian a mawi. Amah tawk fala a si vekin a hmailam ihsi zoh khal len, a dunglam ihsin zoh khal le khon mi pahrangah it um zet nunau a si. Mi hrekkhat tla cun ka fate nu dingah hin kan khua i ṭong thei lo kan ti Ianghlei khi cu in duh sehla ka tarkun tiangin ka pom thei ding titu mipa khal hi simrel cawk lo an um ve thotho. Cutlukin an farnu hi amah tawk a mawi. Cu lawng va si lo, a ṭong thei lo nain a kut hin thil umtu dan le thil ziang si maw tete cu mi theihthiam ding tawkte i simrel theinak ziaza khi a nei ve. Tawkhlei cun tawkfang tla cun a thinsu pa thei loin, "Ianghlei, ziang na cang saw ka ti, ṭha tein in sim hnik," ti ahcun a farnu i liang khatlam khatlam tla cu a von dom hnuah na nawn cun a von thing. Cutikah cun cuti vekin a ṭapa le in voikhat hman an ti dah lo. Ianghlei hi ṭong thei lo a si i ruangah Tawkluaite unau thum hin an farnu neihsunte hi an duat thei ngaingai. Ar an thah caan khalah a sa duh bik khal hi a nu le a pa hman in an kian ṭheu. Cutluk in an farnu ṭong thiam lo mi bang lo te hi an duhdawt in an lainat thei zet. Cuti i tappi kil ṭeiṭei i an sungkua i an buai rero lai ah Ianghlei i kawngpar ah cun thisen a rong luang riahro. Cui thil Tawkluai in a hmuh tikah a farnu hi a duh lo cingin mipa in an sualpi ti cu fiang tein a thei cih. Cule vete cun Tawkluai cun a farnu hnenah cun, "Ziang na cang saw? Pakhatkhat na cang maw si? Ṭha tein in sim hnik, na par ah zo saw tuah," ti ahcun a caan len a farnu i theihthiam ding tla cun a kut a hawi lung lo i a farnu cu, "Zo in saw rak tawk, zo in saw a duh lo cing cu rak ihpitu," ti cu Tawkluai cun theihsuah tengteng a tum. Tawkfang hnu cun a pa Teiling khal supa thei lo cun a fanu hnenah, "Na par ah zo saw hitivek i thil tuahtu?" tiah a fanu Ianghlei cu a sut ve. A pa in cutivek i a suh hnu ah tla cun Ianghlei tla cu ṭong ding le a kut hawi ding kha um lo cun lungsia zet le lungzur zet cun a ṭap ciamco. A nu cun a fanute cu a va kuah i, "Iangte, na par ah ziang saw thleng, ṭha tein in sim aw," a ti. Cule vetein a puanfenmi tla cun a nu cun a fanu kawng i thisen le thil ziang si maw rong luang suak pawl tla cu felfai te cun a von hruksak i cutite cun a fanu cu a sam ah a culsak hliauhlo i tapsak ah cun an sungkua cun thim remrem sa hiamhiam cun tappi cu an kil. Tawkluaite unau thum tla cun an feipi le an namtong tla cu an rak cuh man. An farnu par i cutivek i thil rak tuahtu cu zo saw si ding, ti ahcun an buai zet. An lo hnen le an lo kiangkap neitu pawl an ruat tikah an farnu par i cutivek i lungput sia nei duhtu ding zohman len an thei fawn si lo. A net a net ahcun Pa Teiling i supa thei nawn lo cun a fanu cu ṭha tein a zoh i, "Iangte, na par i hitivek thil tuahtu, nangmah a lo hmuhsuamtu na cingkeng lai ding, na thei lai ding. Ziang ruangah ti le khon sun eng i thil cangmi a si. Thaizing zingpit ah Lalpa ih tualsumrawn ah hi thil a tuahtu hi kan hawl ding. Ṭha tein thu rak ruat aw. Na parah hin ziang thil hman a thleng nawn lo ding. Na pa le na ṭapa pathum kan nungdam lai, ti zawngah Pa Teiling cun an khualalpa Rotinmang ih inn lam cu a pan. Tawkfang hnu cun Rotinmang inn tla cu Pa Teiling cu a hung thleng. Inn a luh hlan ahcun inn leng ihsi cun upat ṭihza zet ti theih theih cun Pa Teiling cun an khualalpa, Bualhmun khualalpa Rotinmang hnenah cun a inn sung ih luh a duh thu a sim ih, a innsang in buainak le harsatnak an ton thu tla cu inn leng ihsin mal lai tla cu a von sim tikah Rotinmang khal cun a inn sung ih luh ding cun a ko cih. Rotinmang hi mifim zet ti fam cu Pa Teiling a inn sung a rong luh ve tein a mithmai a zoh tikah a thin a heng zet, thih ngam in a thin a heng ti cu an khualal Rotinmang hin a rak theithiam. Cutikah Rotinmang cun, "E, khei, Tawkluaipa, ziang na cang saw, cuti ih na innsang ih hi tluk lawmam ih tu le tik ka khua ah na um ih, ka khua ihsi suak le kan lak luhmi cial na liak ih, hi khua ihsi ih tidai inn ih pitling na si ih, hiti vek lawmam ih na thinheng hi ka thei dah lo. Ziang thil saw na parah hin thleng? Na nupi maw, na fale pawl parah saw? Ziang thil saw in von sim hnik hen law," ti ahcun Bualhmun khualalpa Rotinmang cun a kehlam ban cu a khuk par ih a toh hnuah a vorhlam cun a kuakpi cu a pak khu tualto. Hi lai caan ah hin Rotinmang ih tlang upa rinsan zetmi Kaphmung le tlang upa dang pahnih tla cu an um ve. Cutikah cun Pa Teiling cun a thu cu a von thok. "Lalpa, tuihsun ka fanu Ianghlei ih lo feh ra tlung cu ton ṭha lo a tong. Ziang ruangah cuih thil cu kan thei ti a si len, a kawng parah cuti vek khati vekin thisen a ra suak ih a hmel le a umtu dan le lungzur zet ih a ṭah dan ah hin zo si maw cun a parah mawi lo zetin an rak cang ih an rak sualpi a si ti cu kan theithiam. Ziang ruangah ti len a nu Mangkil in ṭha tein a sut ih, 'Iangte, mi in an lo sualpi ih mi in na duh lo cing an lo ihpi maw si?' ti ih a suh tikah a lu a kun ih a umtu dan kan zoh tikah a par ih thirthleng hi kan fanu Ianghlei par ih thilthleng hi a nu le pa siseh, a ṭapa Tawkluaite unau thum khal in kan tuar thiam lo. Cuih ruangah hi thil hi kan khualalpa nang Rotinmang Tlangzathang rori khuapi khua le ti kilhim thiamtu le khuakhan lairel thiamtu na si vekin ka innsang par ih a thlengmi harsatnak hi na theitawk suah ih in bawm dingah na zaangfah bawmnak ka hung lo dil a si," tiah a thu cu tawi felfai zet cun a sim. Cutikah Rotinmang cu a ngui ringring. A san cu Teiling ih fanu Ianghlei hi ṭong thei lo a si. A kut le a umtu dan hmangin thu a rel thei ih mi a bia thei ti fang men a si tikah Ianghlei par ih thilthleng hi cuti vek ngaingai te a si ke maw ti ih a ruah ruangah a si. Cutikah Kaphmung cun a aw a run then khurh kho hnuah, "Lalpa, rem na ti a si ahcun ka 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 run ang ve ding," a ti hnuah Lalpa khal cun a mithmai te cun rem a ti thu tla cu a rak sim thei. Bualhmun khua ih lal khawnbawl rinsan tlak zet le an khua kiangkap pawl khal in buainak le harsatnak thurel fel thei lo an neih caan khalah Bualhmun khualal Rotinmang ih lungkimpinak le theihpinak an lak hnuah Kaphmung hi an sawm ṭheumi a si. Kaphmung cun cuti a si ahcun thaizing ah kan khua ih ummi tlangval le pacang hmuahhmuah a hleice in tuini ih khuasuahsan ih ram a tawitu le lo lam a fehtu pawl hmuahhmuah kan ko khawm ding. Cutikah nan fanu Ianghlei hi hmuhsuamtu taktak an rak um ngaingai a si ahcun Ianghlei hin a theisuak thei tengteng ding ti hi kei cun ka ruat. Ziang ruangah ti len a rim theihnak a ṭha, cun a hmuh theinak a ṭha, a kut le a ke a himdam. Cuih ruangah Pa Teiling, na buainak le na harsatnak, na innsang in an tonmi thinnatnak pawl hi Bualhmun khualal Rotinmang le a tlang upa Kaphmung le a upa dang pawl hin kan rem theihnak hmuahhmuah kan suah khawm ding ih na innsang harsatnak hi thaisun ni a tlak hlan ahcun nan thei fiang ko ding, tiah cun a rak ti. Rotinmang an khualalpa khal cun, "Si tuk e, cuti a si ahcun ka upa rinsan zet Kaphmung ih khuakhan lairel vekin siseh," tiah cun Rotinmang cun a tlang upa pakhat hnenah an tlang aupa Bilsum va sim ding cun a ti. A thaizing zingpit te ahcun an khua ih tlangval le pacang pawl hmuahhmuah an khualalpa Rotinmang ih tualsum rawn ih suak khawm ding ih tlang au ding cun thu a cah ta. Cuih hnu ahcun Pa Teiling khal cu thinnuam zet le hahdam zet cun a inn lam pan cun a tlung. Nu le pa hin an fate par ih thil thleng ih ruangah hin zan khal an rak itthat thei dah lo. An thin a na, cuvekin farnu le ṭapa karlak ih duhdawt awknak tla hi thisen zom suahpi unau kan si vekin a va rak thuk thei tak em. A thaizing zingkhua a hong vang cun zing dang ih an ton dah lo le tikcu le caan ziang maw zat an khualalpa Rotinmang ih inn hmanah a tualsum rawn hman ih suak khawm dah lem lo Bualhmun khua tlangval le pacang ṭha ṭha pawl an hon suak khawm cu ziang thu hen ha si ding? Kan khualalpa hin ziang ti vek thuthang hen ha maw a theih ding? Hiti ih tikcu hi can kan ton dah lomi a tualsum rawn ih in kawh khawm hi, tiah pakhat le pakhat cu an sut aw ih, cuti vek ih a thupte ih an suh awk thawm vang tla cu a awn murmo. Tawkfang minung an kim thlang maw ti zawng ahcun Rotinmang cu a zautlang ahcun a ra suak. Ka khua ih ka rinsan zet le Bualhmun khua kilhimtu le nu le pa pitar putar tiang thinnuam zet ih zan in ihthahter theitu, ṭuanram in relter theitu ka tlangval le ka pacang ṭha nan zate in nan hnenah lungawi thu sim ka duh. Cu lawng va si loin tuizing ih ka lo kawhnak thu hi zo cio khal in nan theihthiar zet ka zum. Ziangahtile hiti vek ih ka khua le ti ka lal tualsum rawn ih ra suak khawm ding ih ka lo kawh lonak tikcu le caan hi a liam zo. Zo khal nan mangbang cio ka zum. Keimah nan lalpa Rotinmang khal ka mang a bang zet. Ka paisan lai ihsin hiti vek hi ka pai uknak hnuai ah khan a rak thleng dah lo. Hiti vek thil kan ton hi ka thin a na in khatlam zawngah ka ning khal a zak zet, ti ih hnuailam a von bih ih a ngui hnu tawkfang ahcun, "Ka lo kawhkhawmnak san cu hitihin a si," a ti. Pa Teiling ih fanu Ianghlei par ih thil thleng pawl hmuahhmuah a rel hnu ahcun, a tlang upa a rinsan zetmi Kaphmung hnenah cun thil ti dan ding tete pawl tla cu ṭuanvo a pek hnuah Kaphmung cun a khua ih tlangval le pacang pawl hmuahhmuah cu tluankhat tluankhat tete ih ding ding cun a ti. Cuti ih an din thluh hnu ahcun Ianghlei cu a pa Teiling le a ṭapa Tawkluai cun a keh le vorh ah an dinpi ih cuticun an khua pacang le tlangval pawl ih dinnak tluan ahcun an fehpi. Teiling ih fanu Ianghlei hi mi menmen a rak si ve lo hen ha. Tlangval le pacang ding pawl cu an mithmai a zoh hnu ahcun a zoh bikmi cu an kehlam vorhlam ban si a rak zoh sawn. Tawkfang an von feh ih cuti ih pacang le tlangval rak ding tlar thliangthliang pawl a netnak lam an thlen cun Teiling ih fanu Ianghlei cu a ding cutci. Mi pakhat Darnei timi pa ih hmai ahcun a ding cutci. Cutikah cun an mang a bang zet. Ianghlei cun ṭha te ih a mitmeng a zoh hnu ahcun a von hnim thut tho ih a kiangkap ih rak ding tlangval hrekkhat le pacang pawl tla cu an mang a bang zet. Ziangahtile Darnei hi tlangval felfai zet le tlangval kiangkap u le nau suahpi le khuapi pawl duhdawt thiam zet ti ih an rinsan zetmi a rak si. Ianghlei cun a vorhlam ban cu a von keihsak ih a vorhlam ban ih ser cu a von cul. Cuti ih a von cul zawng ahcun A mitmeng le a hoiher cun a pa Teiling ih hnenah cun, "Hi pa hi a si," ti si awm tak cun a piah ih, cuih hnuah cun Iang Hlei khal cu a sup aw thei lo cu lei ah cun a ṭhilhṭhiam hnup hni hnuah cun a ṭap cih. Cule vete cun a ṭapa Tawk Luai cu sup aw thei nawn lo cun Darnei hngawng ah cun a lak lo ih, "Nang hi maw ka farnu rak hmuhsuamtu, ka farnu duh lo cing ih rak ihpitu, kan khuafala hi zat lakah hin nupi ding le kawppi ding tong lo lai maw na si? A ziangah so kannih innsang par ih hiti vek ih na um?" ti ahcun thinheng zet le thinlung kekkuai zet ti theih theih fahran cun Tawk Luai cun Darnei cu a ti hnu ahcun Rotinmang cun cuih Darnei cu a hmai ih hruai dingah cun thu a pek hnuah Darnei cu an hruai cih. A thawk pek ahcun Rotinmang cun, "Thu tampi ka lo sut lo ding. Teiling le Nu Mangkil te fanu Iang Hlei hi a duh lo cingin na sualpi maw? Asilole a parah ziang thil saw na tuah timi felfai tein in sim aw. Milai cu sual pang thei kan si. Asinain kan sualnak hi kan rim theinak dingah cun kan sualnak rori ah a tuahsualtu kanmah lala in sirawknak lungput kan neih a ṭul," tiah cun a lem. Voihnih voithum a suh hnu ahcun Darnei khal cun sup aw thei lo cun ningzak ti theih theih fahran cun leisin bih ngur ngi phah cun mizan sun lamah Teiling ih fanu Iang Hlei cu amah lawng si lo, a rualpi pahnih thawn an sualpi thu tla cu a run phuang. Cutikah cun Teiling le a fapa Tawk Luai thinheng lituk tla cun an kiang ih thingtan tla cu an cuh ih Darnei tla cu kut va thlak an tum nain Darnei cun, "Zangfah tein ziang tikhal in in ti hram hlah uh, hi thil hi keimah ih sualnak ih ruangih a cangmi a si," a ti tikah cun an khualal Rotinmang cun, "A si len zo le saw na rualpi cu," a ti ih a rualpi pahnih cu an hmin a sim ih tualrawn ah cun an pathum cun an ko suak. Ih cutikah Rotinmang cun, "Ka khua le ka uknak sungah hitivek thil hi na cin bantin ah a thleng dah maw? Ziang ruangah saw hitivek in na um? Kan kiangkap le kan hrin kan hnam pawl in hi thil an theih tikah nan dungthlun in hitivek thil hi an tuah vivo pang ding ti hi ka phan bikmi a si. Na nu le na pa khal in in mawhsiat em lo ding ih cuih ruangah nan parah hin cawhkuannak kan lo pe ding," tiah a ti. Rotinmang hin a khua le a uknak sung ih um milai hrimhrim hi hrem loin a suah dah lo. Asinain an mualphonak ding taktak tiangin a voikhatnak ah zohman a hrem dah lo. Cutikah cun Rotinmang cun, "Hi thu thawn pehpar in ziangtin kan hrem ding, ziangtin ha kan tuah ding, ti hi kan khua ih kan rinsan zetmi le nu le pa tampi in a hmin kan sal nin thei lo, Bansawt ih remtinak siseh. Ziang ruangah Bansawt hi ka ko ti a si le khon, Bansawt hin tuih hlanah ruahnak in rak pe dah. Cuih ruahnak vekin ka u le ka nau khuadang pawl khalah, ka suahpi u le nau ih uknak sung khalah Bansawt ih ruahnak a neih vekin thu an ṭhen ṭheu," a ti hnu ahcun a khua ih tlangval pawl tla cu pacang pawl thawn mah inn lam pan fingfing ding cun an thlah liam aw ta. Cuti ih an khua pacang le tlangval pawl an tlun thluh hnu ahcun Bansawt cu Rotinmang cun a inn sung ih a kawh hnuah a tlang upa Kap Hmung le tlang upa dang minung panga lai pawl thaw tla cun ziangtin an parah cawhkuannak an neih dan ding thu pawl tla cu an rel. Rotinmang cun Bansawt hnenah, "Ziangtin ha nun kan sim awk ding?" a ti tikah cun Bansawt cun an khualal Rotinmang hnenah, "Lalpa, a kei vek tak ko, hiti vek ih ka ruahnak in lak hi ka lung a awi zet. Rem le ṭha na ti a si ahcun Darnei tei rualvah thum hi ningzak mualpho tukin tuah lo sehla ka duh. Ziang ruangah ti le khon anmah hi kum note an si. Kan khua ih umtudan le kan khuaram valh tiang hman ih thil umtudan felfai te ih theitu le mi rinsan tlak zet an si. An lungawi lonak ding le an ningzahnak ding taktak thil hi kan tuah pang ding ti hi ka phang. Asinain an mai lungkimpinak kan lak hnuah an parih cawhkuan kan pek ding hi sim theih sisehla, kei cun ni 7 sung kan khum ding. Cuih kan khum thok ni ihsin an sam hmuahhmuah hi kan tansak thluh ding. Cuih thil khal cu an mai lungkimnak ih kan tuah dingmi thil sisehla, ti ih an khualal Rotinmang hnen ih ruahnak a pek hnu ahcun Bansawt le Kaphmung te pahnih khal cu Teiling te innsang pan cun an feh cih. Pa Teiling le Nu Mangkil siseh, a ṭapa Tawkluai te unau thum khal cu an rak um ve. Ianghlei khal cu tapsak ahcun a rak to ve ih an par ih ninghan riahsiatnak a thlentu Darnei te rualvah thum hrem an tumdan pawl tla cu an vong sim cih. Innsang pa bik Teiling cu thinheng kung ko le ziangmaw ih rak um lo cun, kan khualal Rotinmang le a tlang upa Kaphmung siseh, kan rinsan zetmi Bansawt, nan rorelnak ah hin kei le ka innsang pawl hin kan lung a kim. Cuih ruangah nan ṭha ti dan dan in hi thu thawn pehpar in ṭuanvo neitu nan si, ti ih a rak thlah hnu ahcun Darnei te rualvah thum khal cu amah Bansawt rori cun a bia. Mah le mah kan si ih ningzak mualpho le kut le ke kim lo khawp ih tuah awk hi kei cun ka duhdan a si lo. Ziang ruangah hitin ka sim ti a si len, kan khualal Rotinmang in ka parih ṭuanvo i pek ruangah a si, tiin an hremdan ding tla cu a sim hnu ahcun Darnei te rualvah thum tla cu an khum bet ta. Bansawt hin hmailam thu a ruat, ziangahtile khon a tlangval ṭhat lai le a san lai caan ih khuakhat le khuakhat an rak hrem awk le cawhkuan an rak pek awk ih ruang ih mah le mah par ih thah awknak le lulak awknak tiang thil rak suak ṭheu hi a duhmi a si hrimhrim lo. Cuih ruangah Bansawt hin hiti vekin an khualalpa Rotinmang ih ṭuanvo a pek vekin hiti vek ih thil a tuahnak san khal hi a si. Bansawt cu inn a tun hnu ahcun a fapa Zalian an tualrawn ih a rak lek rero a hmuh tikah cun, "Pate kha na timtuah hnik law, tuini cu lo lamah kan pafa in kan feh ding," a ti hnuah an pafa cun thaithawh ei ding cun an lut. Thaithawh an ei rero lai ah tla cun a nu Ṭialrem tla cun, "Liante, na paidung na thlun thei thlang, cuih ruangah na pa in thu a lo simmi hi na san sungin na cinken ringring dingmi ho khaw. A hleice in mipa fa na si, mipa fa in ih ṭuanvo a neihmi hi na thei ih na cinken ringring a ṭul. Na pa hi Bualhmun khua ih rinsanmi a si vekin nang khal na paidung thlun in na pai kut ke neh zawt ih nung ih khuasatu ding na si. Milian kan si lo, minei kan si lo, asinain milian le miharsa mirethei karlak ah danglamnak le hmuhsuam nautat awknak na hmuh tikah na zoh liam men lo ding," ti ahcun a nu tla cun an thaithawh ei lai ah tla cun thu a sim kerh ko rero. A san cu a nu Ṭialrem le a pa Bansawt hin thuanthu saupi an rak nei dah. An thuanthu le an hmuhtonmi ihsin an fate nun sim ṭhat ding hi an tumtah bikmi a si fawn. Hiti vekin Bualhmun khua hin tikcu le caan an hmang ih thinnuam zetin an um. Asinain Bualhmun khua hin hiti vek ih thinnomnak le lungawi thatho te ih tikcu le caan an hmannak san hi a liam cuahco rero ti hi Bualhmun khualalpa Rotinmang le a tlang upa Kaphmung khal hin an thei lo. Ziang ruangah ti len Bualhmun khua hi a ram a ṭha, cikhur len khur hnih khur thum an nei. An ṭuanram a ṭha ih ralkhat ihsi ih Rotinmang ih neihnak a rak theitu pawl hin Rotinmang hi a thupte hin an er thok rero zo ih cuih ruangah a si.